En las entrañas de México, lejos de las luces que olvidan, existen pueblos que no se parecen a los del mapa. Caminos de tierra, plazas con kioscos carcomidos, ventanas que proyectan más sombras que luz. Los viejos los llaman lugares que respiran. Porque, cuando cae la noche, algo en ellos inhala y exhala recuerdos. Recuerdo la primera vez que crucé el vallado de piedra de San Bartolo. El sol ya era una costra fría en el horizonte. Las casas estaban alineadas como si esperaran una orden inexistente. Un perro viejo me siguió hasta la plaza, ladeó la cabeza y se perdió detrás de la iglesia sin campana. Encontré en el kiosco una vela apagada y un billete arrugado clavado en la madera. Nadie respondió cuando llamé. Solo un niño asomado a una ventana me miró con la calma de los retratos antiguos. En la cantina, una mujer con manos de tierra removía su café y me habló bajo, como quien no quiere que el pueblo oiga. Aquí, dijo, las noches traen nombres. Contó de una estación de tren que ya no existe, de niños jugando junto a un río que cambió de cauce, de una maestra cuyos libros reaparecían en postes y tumbas sin que nadie supiera cómo. Las páginas aparecían abiertas, con lecciones escritas en tinta que no se secaba. La cieneguita era otro rostro del olvido, huertos que brillaban con un verdor doliente cuando la luna se asomaba. Los campesinos evitaban las frutas del viejo manantial. Son frutos con memoria, me dijo un jornalero. Una pareja de forasteros, hambrienta y confiada, comió manzanas que olían a siglos. Al amanecer, comenzaron a recitar nombres que no les pertenecían, nombraban a ancestros que nadie en la aldea recordaba. Decían apellidos con la seguridad de quien repite una plegaria heredada. En Santa Teresa las campanas suenan aunque nadie toque. Si corres hacia la torre, el repique se pierde en la pared. Algunas lápidas amanecen con flores frescas, y los nombres grabados se mueven, como si la piedra respirara. Una vecina afirmó haber visto a su hija caminando por el mercado, sin bolsa en las manos, con tierra que al caer se convertía en figuras diminutas, pequeñas estatuillas de dedos y hojas que se deshacían al tocarlas. No todo era nostalgia. En el zopilote, el peligro tenía paciencia. Las carreteras se retorcían con curvas que no pertenecían al mapa, y los camioneros hablan de balas de luz que no son faros, son ojos que atraviesan la niebla. Algunos juraron ver figuras con sombrero y rostro de barro sentadas al costado del camino, inmóviles como monolitos. Los que cruzaron el zopilote en noches cerradas cuentan que las ventanas de sus autos se empañaron formando nombres escritos por dedos invisibles. Aún así, entre lo extraño, el pueblo guarda ternura. En una posada de adobe conocí a una anciana que cosía retazos sin prisa. Cada retazo pertenece a alguien que vivió aquí y no regresó, me dijo. Habló de fiestas donde la gente baila con sombras prestadas, giran, ríen, y al final descubren que las manos con las que bailaron se disuelven en polvo. No era venganza, murmuró, sino memoria que no cabe en una sola vida. Una noche, en un cruce olvidado, encontré un mercado que no figura en mapas ni en recuerdos oficiales. Se instalaba solo cuando la luna estaba cansada. Había ollas que silbaban canciones antiguas, espejos que devolvían rostros con cicatrices nuevas, y una curandera con ojos quietos como agua estancada que me ofreció anís y una advertencia. Si te llevas un espejo de aquí, la noche te pedirá cuenta. Compré un espejo pequeño, redondo, con una inscripción apenas legible en el marco. Esa noche el vidrio dejó de reflejar mi cara y mostró un pasillo de otra casa, baldosas húmedas, una silla vacía y un retrato con mis ojos.
Guardé el espejo envuelto bajo la cama, pero durante horas escuché pasos sobre el tejado, como si alguien atravesara la casa. A la mañana la curandera me miró sin sorpresa. Los objetos aquí guardan historias, como los bolsillos guardan llaves. Me hablaron de un pozo donde puedes ver el futuro, pero solo aquello que estás dispuesto a perder, de un puente donde las parejas que cruzan a medianoche intercambian rostros por promesas, de un reloj enterrado que, al despertarse, marcó la hora con palabras grabadas en su esfera: espérame en la esquina. Acompañé a unos muchachos al manantial. Encendieron un fuego pequeño, comenzaron a susurrar nombres en círculo. La superficie del agua se volvió espejo de estrellas. Uno de los nombres flotó hasta la orilla como si el agua misma decidiera repetirlo. El niño lanzó una piedra y el sonido abrió puertas en el aire. Una noche el cielo se rompió en estrellas que cayeron como lentejas. La luna se inclinó hacia la plaza mayor y, entonces, escuché un lamento que parecía la Llorona. Pero aquella voz no solo decía, «ay, mis hijos», desdoblaba nombres, objetos, hasta nombres de perros y relojes talados. La voz se movía por las calles, extendiéndose como una bandera mojada. Quienes la escucharon vieron figuras con cabellos largos caminar por las orillas de las casas, como si el río hubiera tomado vacaciones dentro del pueblo. Al amanecer, los rostros estaban más cansados y, sin embargo, llenos de calma. Vivían entre dos mundos, el de las cuentas y la nómina, y el de la memoria suelta, canciones que ya no cabían en los libros de la escuela. Les pregunté por qué no se iban. ¿A dónde?, respondieron. Aquí están nuestras historias, si nos vamos, ¿quién las contará? Entonces entendí, los pueblos embrujados no son solo casas con fantasmas. Son custodios de cosas que el mundo moderno no soporta, nombres que piden que alguien los repita. Me fui aquella noche, no solo por miedo sino porque su voz me pedía algo que no podía dar: tiempo para recordar. En la carretera miré por el retrovisor y vi, en una ventana encendida, al niño de la primera casa. Me saludó sin lágrimas ni sonrisas, con la calma de quien guarda nombres. Me llevé, como recuerdo, una sensación persistente: mientras exista alguien que cuente, mientras haya labios dispuestos a pronunciar un apellido olvidado, esos pueblos seguirán respirando. Un perro me siguió hasta la plaza de San Bartolo, donde una vela apagada quedó clavada en el kiosco. En la cantina, una mujer de manos agrietadas habló en voz baja: aquí las voces vuelven a andar cuando los relojes descansan. Contó de una estación de tren que dejó de llegar y cuyas vías, en noches de lluvia, susurran apellidos. En la cieneguita los huertos daban frutas con sabor a recuerdo. Los campesinos evitaban el manantial: son frutos con memoria, dijo un jornalero. Una pareja de forasteros comió de esas manzanas y al amanecer pronunció apellidos ajenos, como si leyera una lista heredada. Santa Teresa tenía campanas que repicaban sin manos y lápidas cuyos nombres cambiaban de sitio. Una vecina vio a su hija en el mercado con las palmas llenas de tierra que, al caer, se convertían en figuritas diminutas, piezas de historias sueltas que buscaban un lugar donde encajar. En el sopilote las carreteras se enroscan y los camioneros hablan de ojos de luz sobre el asfalto. Hombres con sombrero de barro permanecen en la cuneta, inmóviles. Las ventanas de los autos se empañan formando nombres escritos por dedos invisibles. En una posada de adobe, una anciana cosía retazos que, dijo, pertenecían a quienes se quedaron sin volver. En las fiestas algunos bailan con sombras prestadas: al terminar, esas sombras dejan huellas que se disuelven en el aire. No es venganza, explicó, es la necesidad de las historias de tocar un cuerpo.
Encontré un mercado nocturno que no figura en los mapas, ollas que silban canciones olvidadas, espejos que devuelven rostros quebrados y una curandera con ojos quietos que advirtió: no te lleves lo que te pertenezca a medias. Compré un espejo, esa noche mostró un pasillo ajeno y un retrato con mis ojos. Guardé el espejo y escuché pasos sobre el techo. Me hablaron de un pozo que muestra futuros que debes perder para verlos, de un puente donde parejas intercambian rostros por promesas, y de un reloj enterrado que, al sonar, dejó grabada una frase: espérame en la esquina. Varios vecinos empezaron a esperarlo sin saber a quién. Acompañé a jóvenes al manantial. Encendieron una llama pequeña, susurraron nombres y la superficie del agua se volvió espejo de estrellas. Uno de los nombres emergió y flotó hasta la orilla. Un niño lanzó una piedra, el eco pareció abrir puertas en el aire. Una noche las estrellas cayeron en lluvia fina. La luna se inclinó sobre la plaza y una voz lamentosa recorrió las calles, era similar a la Llorona, pero llamaba no solo a hijos sino a objetos y relojes. Los habitantes sintieron que los nombres salían de las paredes como bocas. Quienes miraron vieron figuras húmedas caminar por las orillas de las casas, como ríos que decidieron andar por el pueblo. Por la noche, en algunas ventanas se encienden velas que nadie encendió, sirven de señal para quien aún busca un nombre. Vi a un niño en un vidrio que me saludó con la calma de quien guarda listas de ausentes, su mirada pedía memoria, no ayuda. Al alba la gente parecía más vieja y serena. Les pregunté por qué no se iban. ¿A dónde?, respondieron. Aquí están nuestras historias, si nos vamos, ¿quién las contará? Entendí entonces que los pueblos embrujados son custodios, no piden olvido ni exorcismo, piden que alguien pronuncie sus nombres. Me fui con un espejo envuelto bajo el brazo y la sensación de que, mientras alguien repita un apellido, mientras haya voces dispuestas a recordar, esos lugares seguirán respirando. En la carretera escuché un reloj detenerse a las 3:10, como dando tiempo para que alguien recuerde una última cosa antes del silencio.